Хәлыбзиақәа, аефир аҿы аинформациатә дырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, аинтерес змоу атемақәа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: аҳәса ҳақьымцәа жәларбжьаратәи рымш, аурыс драматә театр агастрольқәа рыла Москва, атеатртә центр «На Страстном» асценаҟны иқәгылоит, ҳтәылаҟны ауаҩы усутә ҭыԥла иеиқәыршәаразы аҭагылазаашьа, аԥсуа шәа ауардын Урыстәыла жәлар рартист Лев Лещенко инагӡарала. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Ари амчыбжь азы иазгәарҭоит аҳәса аҳақьымцәа жәларбжьаратәи рымш. Уи иаԥҵан 2016 шықәсазы. Раԥхьатәи аԥҳәыс аҳақьым ҳәа дыԥхьаӡоуп Елизабет Блэкуелл. Лара далгеит Англиатәи ауниверситетқәа руак. Усҟан иагьышьақәлырӷәӷәеит ахшыҩҵак аԥҳәыс ишлылшо ҳақьымк иаҳасабала аусура. Ҳанҵамҭагьы рызкуп зхатә усқәа раԥхьа ауааԥсыра рыԥсҭазаара аиқәырхара зыргыло аҳәса аҳақьымцәа. Лакҩакрада аҳақьымцәа ауаа дуқәа ҳәа зырҳәо роуп. Дара аҿуп иԥсыҽу ачымазарақәа инадыркны ихьанҭоу адиагнозқәа рҟынӡа ауаа рыхәышәтәра. Адунеи раԥхьаӡа акәны аԥҳәыс ҳақьымк лаҳасабала дадырит 200 шықәса раԥхьа. Усҟан лара лзинқәа акырӡа имаҷын, уахь иаҵанакуеит аполитика, иара убас аҵарадырра. Ишдыру еиԥш, ҵарада аҳақьым сузыҟалаӡом. Азеижәтәи ашәышықәсазы иҟан аҭыԥҳацәа амедицина зхы азызкырц зҭахыз. Убас, Англиатәи ауниверситетқәа руак аҭалара зылшаз лакәхеит Елизабет Блэкуелл. Лара аҵараиурҭа дахыԥхьаӡалан ахаҵа ҳәа. Илоуаз алшара лхы иархәаны, 1851 шықәсазы илоуеит адиплом аҳақьым изанааҭ ала, аусурагьы далагоит. Ахәыҷқәа, аҳәса зылшарақәа маҷу рзы лхатәы клиника аалыртуеит. Абраҟа иазгәаҭатәуп уа ирхәышәтәуаз аҳәса мацара шракәыз. Уи ала Елизабет ишьақәлырӷәӷәеит ахшыҩҵак аԥҳәыс ишлылшо ҳақьымк иаҳасабала аусура. Амедицина усҟак аҿ иара мамзаргьы ҳтәылаҿы имаҷым аҳәса аҳақьым изанааҭ зхы азызкыз. Убарҭ дыруаӡәкуп Светлана Газизова. Лара эндокринологс аус луеит, даҽакала иуҳәозар, илыдҵаалоит агормонқәа рышьақәҟьара иахҟьаны зцәеижьаҿы аилагарақәа алызкаауа ауаа. Светлана лыԥшәмагьы дҳақьымуп, аус иуеит Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы. Дара ирааӡоит ԥшьҩык ахшара, аха убри аан иагьынарыгӡоит рзанааҭтә уалԥшьа. Я работаю в Синовской поликлинике и в детской поликлинике. Ну, я работаю три раза в неделю, не каждый день. Вот поэтому в те дни, когда я работаю, мне помогает няня, приходит с утра, заменяет меня на кухне, скажем так. Вот. А я могу в это время спокойно пойти на работу, поработать. А потом уже после обеда, конечно, уже все обязанности опять возвращаются. В принципе, как эндокринолог у меня сейчас не такие завышенные приёмы, как у терапевтов. Девочки очень, конечно, сейчас в ковидной теме работают достаточно тяжело, очень тяжело, скажем так. Вот я сейчас просто на вакцинации помогаю в поликлинике. Ну, амбулаторный приём, конечно, тоже никто не отменял, то есть как бы это совместно всё происходит. Ну, по-разному. Иногда бывает и до 10 человек за приём. Вот, а иногда бывает, что просто на вакцинации нас снимают с амбулаторного приёма, мы занимаемся только вакцинацией. На самом деле, в принципе, можно, конечно, всё это совмещать, но приоритеты какие-то у каждого человека свои. У кого-то семья на первом месте остаётся, а кто-то всё-таки углубляется в медицину, в профессию. Вот как-то найти золотую середину, наверное, каждый пытается для себя сам. Я в первую очередь, конечно, мама с четырьмя детьми и с мужем, который работает с утра до ночи. Вот, поэтому, конечно, для меня на первом месте это мои детки. Вот, но стараюсь по мере сил и возможности помогать в плане врачебном, я имею в виду. Ԥсабарала аԥҳәыс еснагь дзызкыз аҩнаҭа аиқәырхара, уи аныҟәгара акәын. Иахьа излаҳбо ала, аҳәса қәҿиарала еиларыгӡоит рыжәҩахыр иқәлаз рхатә ԥсҭазаареи русуреи. Ахшара ахьыҟоу аҭаацәа аныҟәгара еиҳагьы иуадаҩзар ҟалап, аха ҳаамҭа иаанарԥшуеит аԥҳәыс ауадаҩрақәа рҿаԥхьа ахьаҵра шылзымдыруа. Уи дҳақьымзар, еиҳагьы аӷәӷәара аалырԥшуеит. Абас еиԥш аҟазшьақәа лыдаҳҳәалар ҳалшоит агәабзиарахьчара аминистрра атерапевт хада Анжела Арчелиаԥҳа. Лара 25 шықәса ҵуеит ари ахырхарҭала аус луеижьҭеи. Сара ашьыжь сҿыхоит асааҭ 7 рыбжазы, асааҭ 5 рзы. Сыӡӷаб еиҵбы ашкол ахь деиқәсыршәоит, асааҭ 7 аусурахь аҭел сасуеит, саауеит, ачымазцәа шԥаҟоу, акыр ҟалама, аӡәыр дааргама, иҟаҵатәу шьыжьнаҵы смедиаҳәшьацәа, насгьы сҳақьымцәа срацәажәоит абжьааԥны. Нас ишахәҭоу асааҭ 10 рзы аусураҟны сҟалоит. Уи нахыс асааҭ 5 рҟынӡа зегьы реиҳа еиҵо, уи адагьы иаҳагьы ихәлангьы санаауа ыҟоуп. Аха уи ачымазцәа шаҟа иҟоу, ргәалаҟазаара зеиԥшу ауп изыхҟьо. Мышкы абжьы абри ковид акоронавирусная инфекциа ҳәа ҳазҿу аҟынтә ачымазцәа даара ирацәахеит, мышкы 60, 70-ҩык аполиклиника аҟны ҵаҟа ҳреспубликатә хәышәтәырҭаҟны ансыдыскыло ыҟоуп. Зегьы иреиҳаз исгәалашәо сара, 85-ҩык ыҟан мышкы, уи абри акоронавирусная инфекциа даара иӷәӷәаны имҩаԥыргоз убысҟан. Уи адагьы сара атерапиа аҟәшаҟны ишьҭақәа ачымазцәа, урҭгьы срыхәаԥшуеит, уи адагьы аконсультациақәа егьырҭ аҟәшақәа рҟынгьы сцаны ачымазцәа срыхәаԥшуеит. Анжела Арчелиаԥҳа ԥшьҩык ахшара дрануп, убри аан иазгәалҭоит лҭаацәара лзанааҭтә уалԥшьа илыднаҵо аҭакԥхықәра еилкааны адгылара шлырҭо. Аҳақьым азанааҭ ианалух, уара ухы азукыроуп, угәы азукыроуп, избанзар ауаҩы данухәышәтәу угәы уԥсалазароуп, избанзар ауаҩы уицхраауеит, иара иԥсы уара унапы иакуп. Уи адагьы, нас, аҳәса зегьы аус зуа аҭаацәагьы ныҟәыргоит. Урҭ ахаангьы еибаԥырхагаӡам, сара исмыхәозар, са сҭаацәа ахаан исԥырхагамхаӡац сзанааҭ аҟны. Уи адагьы сара сзанааҭ иахҟьаны сара счымазцәа, сара сыуацәа реиԥш бзиа избоит, срызҿлымҳауп, нас уахынла сыцәаӡам, исгәырҩоит, дара ргәалаҟазаара анеицәахалак. Убыс иҟоуп егьырҭ аҳақьымцәагьы сгәы иаанагоит. Уи аилагӡара ада, иара ахаҭа занааҭ даара иуадаҩуп азанааҭ, избанзар ауаҩ иԥсҭазаара унапы ианаку, уара уахгьы-ҽынгьы уцәаӡам, убри ачымаз уицхраарц азыҳәан. Иара ус аҩнгьы аусурагьы еилаугӡоит уи, анцәа иуиҭоит уи алшара. Зхатә усқәа раԥхьа ауаа рыԥсҭазаара аиқәырхара зыргыло аҳақьымцәа ауаажәлар рыҩныҵҟа нцәахәык иаҳасабала ирыхәаԥшуеит. Дара рнапы иануп миллионла ауаа рыԥсҭазаара. Еснагь еилашуа адунеи аҿы аӡәгьы издырӡом уаҵәтәи амш иаҳзаанаго. Убас аҳақьымцәа рзы иззыԥшымыз акәхеит адунеи иахыҵәаз ачымазара аҽкаларҵәара. Абраҟагьы дара даҽазнык идырҵабыргит рзанааҭ аҿаԥхьа ирыду аҭакԥхықәра акырӡа ишеиҳау ааԥсареи рхатәы интересқәеи инырхуа аамҭеи раасҭа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театр, Москва ақалақь, атеатртә центр «На Страстном» асценаҟны иқәнаргылараны иҟоуп хә-спектакльк. Агастрольқәа мҩаԥгахоит хәажәкыра 10 инаркны 12-нӡа, атеатр 40 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы. Март мзазы ҳахьцо, ари Урыстәыла апрограмма, «Большие гастроли» ҳәа захьӡу, убри иалахәуп, аха иара убасгьы иадҳәалоуп ҳара ҳтеатр 40 шықәса ахыҵра. Абарҭ ҩ-хҭыск ирыдҳәалоуп. Ҳара есышықәса, нас, егьара ирацәангьы иаҳҳәахьеит, абри «Большие гастроли» ҳәа захьӡу есышықәса ҳаларҵо убыс, ҳаҳаҭыр хәыҷыкгьы иҩаҳгахьеит, маҷк хырҽхәароушәа иҟалоит, аха иара убысҵәҟьа иҟоуп. Сынтәагьы убри аҳәаақәа ирҭагӡаны Москва ақалақь аҟны, сцена бзиа аҟны хә-спектакльк дҳарбоит. Иара арбара ҟалоит ԥшьымш рыҩныҵҟа, акы зынӡа иҿыцӡоуп, уи макьана апремиерагьы ара иҟаҳамҵаӡац, апремиера уа иҟалоит. Ара ус иҳадаҳкылахьеит, ара, нас, аҩныҵҟатәи арбара ианаҟаҳҵаз, акарантин аҟны ҳанаҟаз иқәҳаргылаз акоуп, спектакль «Не обо мне» ахьӡуп. Уи моноспектакльуп, уа аӡә лоуп ихәмаруа, Вера Бабичева ҳәа актриса, ну, зыхьӡ наҩхьоу актрисоуп. Уи нахыс ҳара иаҳгоит «Кьоџьаа рҭыӡшәа» ҳәа, «Кёджевские перепалки», акомедиақәа рганахьала. Нас иара иаҳгоит еиҳарак сара сгәы хыҭ-хыҭра зыдҳәалоу аспектакль, сара иқәсыргылаз аспектакль «Последний из ушедших», уигь моноспектакльхоит. Иара убасгьы иаҳгоит «Игрок», «Игрок» уи кырантә иара иқәҳаргылахьеит, Гурам Кәыҵниа ихадатәу ароль наигӡоит, иара акапелла иалахәуп ари ҳара ҳспектакль, аха ҳкапелла ахьзымцо аҟынтәи Уаҟа даҽа капеллак ҳара ҳтеатр еиқәшаҳаҭра ҟарҵан, уаҟа инеиуеит, уаантәи уи арепертуар закәу рдыруеит, нас уаҟа арежиссиор дҟалоит, иара иқәзыргылаз Антон Киселиус иоуп. Нас «Радость вопреки всему» ҳәа уи Лорка идневникқәа рыла иҟаҵоу, нас ижәеинраалақәа рыла иҟаҵоу аспектакльуп. Уи еиҳараӡак аҿар роуп уаҟа ихәмаруа. Абри атеатр абзиабареи, иара атеатр аҵаки, иара Лорка дшазыҟази, иара закәу иахьеиҭанаҳәо аспектакльуп. Убри, абарҭ хә-спектакльк ҳарбоит. Аҳәынҭқаррақәа жәпакы рҟны иҵарны иқәгылоу зҵаароуп аусурҭа. Ауаа усурҭа ҭыԥда рыҟазаара ҳаԥсҭазаара ахырхарҭақәа зегьы ирныԥшуеит. Аекономикаҿ иарагьы ари аҭагылазаашьа даара иаԥырхагоуп. Изеиԥшроузеи ҳтәылаҿы ауаҩы усутә ҭыԥла иеиқәыршәара аҭагылазаашьа? Абри ауп изызку анаҩстәи ҳанҵамҭа. Акыраамҭа аус зымуа ауаа ирцәыӡуеит рзанааҭтә ҟазара, анаҩс еиҳа ирцәыуадаҩхоит аусура аԥшаара. Уимоу, усурҭада иҟоу рхы зланыҟәырго рымамкәа иаанхоит, ашәахтәқәа ршәара рцәыуадаҩхоит. Ас еиԥш аҭагылазаашьа еиуеиԥшым анегативтә цәырҵрақәа рахь инанагоит, ацәгьаурақәа рхыԥхьаӡара иацлоит, ирацәаҩхоит анаркотикатә маҭәашьарқәа здызкыло уҳәа иҵегьы. Иара убас усурада иаанхаз ауаҩы еиуеиԥшым астрессқәа дрықәшәар алшоит, уи зегьы игәабзиара ианыԥшуеит. Еиуеиԥшым атәылақәа рҿы дарбанзаалак ауаҩы зусурҭатә ҭыԥ зцәыӡыз, мамзаргьы ҿыц аусура иашьҭоу, еснагь агәыӷра имоуп аҳәынҭқарра ацхыраара инаҭап ҳәа. Убри азы иара дадҵаалароуп иахәҭоу аусбарҭа, изцәырҵыз азҵаара аӡбаразы. Убас еиԥш ауп ишыҟоу Аԥсынгьы. Аџьеи аусурҭа амазаареи асоциалтә еиқәыршәареи рминистрра аҟны иҟоуп аџьеи аусзкреи рыҟәша. Аусура зыԥшаар зҭаху арахь иадҵааларц рылшоит, иагьадҵаалоит. Араҟа ааигәа иаԥҵан асаит, уи еиҳагьы аусурҭатә ҭыԥ аԥшаара арманшәалоит. С недавних пор, именно с 2021 года, у нас появилась первая электронная база вакансий, благодаря которой мы трудоустраиваем граждан, а также помогаем работодателям найти соискателей. Каким образом это происходит? Значит, наш сайт называется ausura.su, он находится в свободном доступе, то есть не надо в нём регистрироваться, каждый гражданин может зайти туда и либо оставить нам свои анкетные данные и претендует на какую-либо он работу, а также работодатели, в свою очередь, могут также оставить нам вакантные места. То есть они не видят друг друга координаты, это всё приходит на нашу личную почту. Мы делаем подборку, и если есть соответствующие кандидатуры на определённые вакансии, мы созваниваемся с гражданами и отправляем их на собеседование. Что касается статистики, могу сказать, что за 2021 год к нам обратилось около 80 граждан. Хочу подчеркнуть, это не только через данный сайт, также у нас есть и в бумажных носителях данная информация, там люди более пожилого возраста, они приходят непосредственно к нам в отдел и в бумажных носителях заполняют анкетные свои данные и говорят нам о той работе, которую они ищут. Вот если вот человек 80 к нам обратилось за 2021 год, то около 40 человек мы направили на собеседование к определённым работодателям. 2022-тәи ашықәс ҳҭалеижьҭеи аџьеи аусзкреи рыҟәша иадҵаалахьеит 15-ҩык инареиҳаны ҳтәыла ауааԥсыра. Аҟәша аиҳабы Илона Гәымԥҳа лажәақәа рыла, аусутә ҭыԥла аиқәыршәаразы дара ирыдҵаало еиҳаракгьы аҿар роуп. Процентла ҳахәаԥшуазар, 60% аҿарацәа роуп, 40% аиҳабыратәи абиԥара. Молодое поколение, значит, у них такие критерии, они в основном все ищут такие вакантные места, как юридические отделы, экономические, менеджмент, значит, в основном как бы актуальные профессии, это, как обычно, юристы, экономисты. Вот. А что касается пожилого населения, они в основном ищут разнорабочую, различную работу. Это бывают и помощники по дому, и няни, и охранники, но в основном пожилое поколение, они вот обращаются именно за данными вакансиями. А молодое, естественно, хотят работать в организациях государственных. Астатистика излааҳнарбо ала, ҳтәылаҿы аусурҭатә ҭыԥла еиқәыршәоу ауааԥсыра рхыԥхьаӡара еиҳа ирацәоуп аусурҭада иҟоу раасҭа. Убри алагьы ҳҳәар ҳалшоит аусурҭа ҭыԥ азҵаара ҵарны иқәгылам ҳәа. А вообще понятие безработицы безработицы на территории Республики Абхазия отсутствует. У нас государственная статистика ведёт статистику именно по численности населения, которые работают там в отраслях экономики. И вот у меня есть данные, что за 20-й год, за 21-й ещё нету данных, а за 20-й год это более 41 224 человека, это вот занятые в отраслях экономики. В их число входят и те, которые находятся в отпуску, там, да, по болезни и так далее. То есть это они все те, которые тоже входят в число занятых людей. Дыҟамзар ҟалап ауаҩы зхатәы уалафахәы зауларц зҭахым. Дхәыҷы, дду, иара илшоит имаҷзаргьы иҭахрақәак рынагӡара. Убри азы аусурҭа ҭыԥ змамкәаны изыԥшаарц зҭаху рзы иҟоуп асаит аусура акәаԥ су захьӡу. Уаҟа шәара иааншәыжьыр ҟалоит азҵаабӷьыц. Уи аус анадырулалак ашьҭахь аиҿцәажәарақәа рахь шәнарышьҭуеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. 80 шықәса ихыҵит еицырдыруа ашәаҳәаҩ, Урыстәыла жәлар рартист Лев Лещенко. Иара инаигӡо ашәақәа Урыстәыла еиԥш Аԥсынгьы гәахәара дула иазыӡырҩуеит. Уимоу, ашәаҳәаҩ 70-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсны даныҟаз, аԥсышәалагьы ауардын ашәа наигӡахьан. Лассы-лассы иҟалалома адунеи иадырхьоу артистцәа ҳашәақәа нарыгӡо? Ари даараӡа угәы шьҭызхуа акы акәны иҟоуп. Уажәы ишәыдаагалоит Лев Лещенко аԥсуа шәа ахьиҳәо ахәҭак. Ауардын, са суардын, уареи сареи ақәра ҳдагәышамзи, уара дагәышазам, уара дагәа. Ауардын, са суардын, уареи сареи ақәра ҳдагәышамзи, уара дагәышазам, уара дагәа. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Лаура Қаԥшьԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Џьаргьы ииашәымган, шәыҟаз ҳара ҳканал аҟны.